Maksud aye di daerah Senayan, Bang. Di emperannya teman-teman aye ngamen, Bang. Temen ngamen buduk. Kita mah nggak perlu ngedenger, Bang. Yang penting kita dapet duit. Diem deh. Nah, ini nih. Ntar aneh kasih bintang 5 kantor Lurah Bekasi. Pelayanannya top. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Kiki. Ditinggal mandi bentaran, udah sampai sini aja, Ki. Ini lagi satu siapa sih? Datang-datang wadawi nih, wadawi nih. Weh penonton. Weh. Kalau haus minum air. Cakep. Jangan lupa mampir ke Bekasi. Cakep. Kenalin, Ane Almair, Ane satpam yang penuh dedikasi. Ada yang ulang tahun ya? Kagak, nyariin ente hilang. Jangan teriak-teriak deket kuping Aki, nanti Aki budek loh.